Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó bái, onora añár muúntu areggúa video loi házir óiyi, házir óiyore beca beci zoruri video de ar zoruri kessú report loiyore házir óiyi. Házir beci dhoóñr report loi házir óiyi, házir noiya hámla goijjé de video asé, onora dahái. Tó házir foila cúrute onora hotá honnán hoiyum, onora ekkán fighter jet F-35, Amerikar sobse beci advance fighter jet. Tó bái, hás gorí onora hoilam de foila confirm noi, onora ya hoidde hoile confirm, hondilla hoile beci advance fighter jet iyanore, zetór maze Iranor uore hámla goijjé de time maze Iranor IRGC torfóttun ítara target goríyore guli loi hámla goijjé de bái. Amerikar sobse advance fighter jet F-35 or uore Iranor IRGC torfóttun guli loiyore maijjé, ek fór guli maijjé de bana. Ek fór guli maranor duara ei Amerikar advance fighter jet iyan bái borbad giyé. Hálik iyan hono iyót fori no zagói bái. Iyan hono boitte zaiyóre Arob decór hono ekkán military base or maze laimmé goi. Tó iyanor babote hóbor aiccé de hondilla hoile ei fighter jet iyan endilla borbad giyé de, iyan abar hámla goitto zai no faribó, endilla hóraf ói giyé bái. Tó bái, zetór maze F-35 Amerikar advance fighter jet, Amerikai ei fighter jet iyan loi beca beci nizore nize gomon goitto. Ei endilla fighter jet zetór maze guli zoriya fori giyé bái, mane guli thíki faijje ar endilla hóraf ói giyé. Ettunor maze Amerikar F-35 fighter jet iín manúic ókkole, dec ókkole kinibo hoiyé dec ókkol asé bái. Dec iín direct endilla ki ói giyé bái, mane iín hoddé mari, Iranor IRGC ye guli mari félai di félar. Amerika hoddé iín missile loiyore félai no fare, iínore durottú detect gori no fare, iínore dahá no za, iín beci sole, en hoó. Ete guli gula mari félai der, en hoó. En hoiyore manúic ókkol ziín kinibolla sadda bútore jozba asé bái. Tó bái, házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, házir onora sóbi ziyán muúntu aiyér, iyan onora kéyal gorí saiyó sai. Uottú top 12 zon leader, yá bade lamattú sair zon. Toi Iranor hámlar duara 12 zon dhoóñr dhoóñr top leader, supreme leader or decór defence minister, endilla armed force or commander, mane endilla Ali Larijani security advisor, ei bekkún top top 12 zon foijjonto Israelor hámlar duara mara giyé. Tó bái, Iranor fura regime or sobse dhoóñr dhoóñr neta ókkol iín bái. Er bútore dhoóñr neta ókkolor bútore sirif sair zon baki asé de bái. Sair zon dhoóñr top neta ókkolor bútore ziín Iranor regime ore soladde top leader ókkol asé, er bútore sirif hozon baki asé de bái? Sair zon. Sair zonor bútore añí dui zon noudúa sini, eçé asé lamar sair zonor bútore, e matár ibá, do matár ibá noudúa sini, añí mazor dui zon sini de. Uggúa Joshor ebbe ziba head asé ibá, ar uggúa óilde ibá parliament member, parliament speaker, ziba onora dekóra, matár maze thakumi ke ibá óilde parliament speaker. Yar ar hoto ziba asé ibá judiciary r head, buijjó né bái, judge ókkolor head. Tó bái, ei sair zon ar regime or maze sirif sair zon leader un baki asé de, onora hoi fare Ali Larijani, Ali Shamkhani, armed force or commander ókkol, buijjó né bái na? Endilla dhoóñr dhoóñr leader ókkol, defence minister ókkol bekkún, uottú 12 zon ziín asé bái, iín mara giyé Israelor hámlar duara jong soli giyé de ibá, soler de ibá maze. Tó bái, hás gorí ore beci deri no óite Amerikar ziba defence minister asé, ítar torfóttu boyan diyé de hoódde fura duniyaittún ar hás gorí Middle East ottún, mane Arob dec ókkolottún cúkuriya zana foitto Donald Trump ore. Bana cúkuriya hoó foitto kiyólla hoilé, mane hoódde Donald Trump e nuclear banar de Irane nuclear or hótarattún fura duniyaire ar Middle East ore basaiye Iranor uore hámla gorí, etolla hoódde cúkuriya zana foitto. Yá bade ítarattu aró hoiyé de mane Europe decor bái, mane illa dhaka no zoriya hono Europe dece sán no dibo. Yíanolla Europe decor yó ulda fulda hoiyé. Yá bade defence minister ítarattu hoódde ki hoiyé bái, hoódde añára hoódde Obama ar Bush, Obama de, mane Barack Obama de ar George Bush, Amerikar president, ítara dui zon guzori giyé yar age bái. Ítara ar Biden or hotá hoiyé. Biden, George Bush ar endilla Obama. Buijjó né? Ítara dhikká hoódde añára bekuf politic nai hoódde, Afganistan edde Erakor jongor dhoil no hoódde. Te mesal Erakor jong ibá Bush e goijjé Afganistan or iín, endilla giyar time ot ibá, endilla ar hodún, razar time ot óiye, president or time ot óiye, tolla hoódde, ítara arek théli ore hoódde, bái, defence minister ite hoódde, hoódde Afganistan edde hoódde Erakor jongor dhoil jong no hoódde. Ite hoódde añára ítara dhikká bekufi no goijjum, hoódde ibá jong beci mozbut jong hoódde. En hoiyóre hoó, ítarar torfóttu uggúa foila report ot hoilam de bái, onorare 200 billion uggúa thiañ laibó hoiyé de, ítarar torfóttu hoódde 200 billion, yáttu beci lagi dibo fare hoódde. Jong hoódde bout aró beci solit fare hoiyóre hoó. Tó bái, házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde Strait of Hormuz zeén asé, yíanoré kúlibálla bóliyoré endilla UK, France, Germany, Italy, Netherlands, Japan, endilla aró dec ókkol bái endilla joint statement jari goijjé, tará joint óiyoré hoiyé de mani endilla kiyóre Strait of Hormuzore kúli dibálla ar Strait of Hormuzore kúlibálla buliyóre tará bekkúne miliyóre mane ham goríbálla buli hoór. Mani Strait of Hormuz, onora yián tokka jinis baf óiya. Iranor etór lidar ókkol mari félaiye dé, etór komandar ókkol mari félaiye dé, gúm manúic mari félaiye dé, aijjó foijjonto marat asé dé, duniyaittú honó hótara nai bái. Duniyai ebbe nizam cúpcáp sai táikke. Zetór mazé Irane Strait of Hormuzore bon goijjé, fura duniyair mazé tuáñr tel gesor dam eskai baijjé bái, fura duniyait bari giyé tel edde gesor dam. Étun mazé furedde, fun furedde inottún. Strait of Hormuz bon goijjé mane fun furedde kúlibálla edde bóle. Aiyó na kúlibálla, mizail fun bái mara foribó tuáñrar furanno. Toi en hás goríyore la Turkir foreign minister ziba asé, íbar torfóttu hoiyé dé, elakar mazé zin jong ókkol soledde asé, zin halot ókkol hóraf ódde asé, inor wajá óilde sirif or sirif Israel en hoiyé hoiben. Hás gorí fura duniyai hoi farben, wajá sirif Israel. Zin elakar mazé jong ókkol soler, inor wajá gujjali hórot ódde Israel. Toi bái arekkán sobse beci dhoóñr hóbor. Toi bái hás goríyore ziba Netanyahu asé, ítar torfóttu muúntu aiccé, yá bade ítar torfóttu mani hondilla hoilé, mani manúic ókkole báfedde jong hára hóraf ói zaibo. Manúic ókkolor báfa jong hára hótom ói zaibo, en manúic ókkolor báfer en hoiyé bái ítar torfóttu hoiyé. Toi bái hás goríyore añí itte honó bana ekkán hotá en hoiyé, zani ba gura video añí screenshot gorí loi de. Mani kene gorí video asé ítar diya. Toi bái hás gorí bout ite mara giyé, ite video tule onek beyot hóbor ókkol asé. Toi endilla video zun upload goijjón, AI sabut óiye de endilla asé, kintu ítar torfóttu direct muúntu aró muúntu aiyér, real muúntu aiyér de dahá zar. Toi há zenobo, toi ítar torfóttu hoódde, añára hoódde Iranor mizail edde ar nuclear uranium enrichment zin gorédde asé, inore añára hótom gorí félaiyi, ar Iranor mizailore yó hótom gorí félaiyi, hone hoódde, Israele hoódde. Amerikar defense minister ziba foila boyan di, ítar torfóttu hoiyé de, añára Iranor mizail ókkol hótom gorí félaiyi, bilkul borbad di félaiyi. Toi en duní zonor boyan fúinno. Yá bade Israelor uore Irane hámla goijjé de video só. Toi bái hás gorí Amerika ar Israel hondilla gorí misá hotá hoór, intu onora hoi faro. Toi bái hás goríyore misá hotár gujjali hoór. Bái hás gorí Iran sobse beci dhoóñr news ziba asé, Tehran Time, íbar onora só newspaper or mazé ki lekí diye, Trump ore ulda gorí diyore hoódde misá hotár baccá. Misá hotár baccá Donald Trump, Israel, dhoóñr dhoóñr neta ókkol zin asé, bái bekkúne misá hotá hoódde, kiyólla misá hotá hoó forer hoilé, ó decór manúic ókkolore to misá hotá hoó forer bái. Uçá hárer dóile decór manúic ókkolore dibo, toi jong ono, tui kiyólla jong gorór, bazi ene hoilé, to bái zite di ano dekíli, jong gorór dóile, decór nizor jong ono dóile, to decór manúic keén goríbo, yá to decór manúic hondilla halot gorí félar Amerikar bútore. Buijjó né, Amerika to ehón cúror dádde zehón eri dile moijjé dóile moijjé loi giyé. Buijjó né? To bái hás goríyore onora hámlar video dekí, yá bade bái onorare foila hóbor ma hoilam de Haifa, mane, giyar uore hámla goijjé hoilam de onora sóiya. Haifa ma zin hámla goijjé, entu kessú sóbi asé, onora só, sóbi gín saile onora buzí fariba de. Direct bái hondilla mane Gaza, Gazar dol sóbi asé dekkén bái, manúic ókkol matát át di át di gúre dekkén, fol fol gúre bái. Iranor hámla dóra bahini. Haifa mazé hámla goijjé, Israelor sobse dhoóñr ziyán Haifa asé, buijjó né, refinery asé, tel gas refinery. Yíanor uore hámla goijjé de, yíanore onora hoiyé de, foila video mazé, buijjó né bái, hé hámlar duara onora sóile halot hondilla. Buijjó né bái, uçá Amerika Israel hoódde hondilla, Iranor missile facility fura hótom gorí félaiye añára, endilla uranium hótom gorí félaiye. Uranium tuwai de no faco, nuclear banaibolla zin uranium enrichment goijjé Irane, zinor zoriya hámla gorer, uranium in aco tuwai bilkul no fade, aco tuwai no fade, incállah aco honokka uranium safe asé, ze uranium or duara itla bole hámla goijjé safe asé. Buijjó né bái, Amerika di zare misá hotá hoóat asé. Kintu ore missile hótom gorí félaiye, drone hótom gorí félaiye, onora video ehón dahái añí. Video illa maze maze dahái añí diya, moza aiyé man. Ítara hótom goijjé hoilé to añí video dahái. Hé, report ma hótom, video ehón cúru. Te yar bade bái onora video ar uggwá só. Ki bolde, Hizbullah group ot to hondilla target gorí gorí drone Israel or ikka marer, ar honnán honnán hámla gorí, agottú target di Israel or bútore map dahár. Yar bade hámla gorí, onora video só. مش ننبسط إلا وما بننسى أبدًا، حتمًا سننتصر. بسم الله الرحمن الرحيم. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. ما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. يا أبا عبد الله. Tóu en házir Arkan sobse beci dhoóñr hóbor óilde, Houthi group or commander or torfóttu hoiyé de, Israel e zin elakar mazé hámla ókkol gorédde asé, iín óilde moksód sirif Great Israel ore banaibár moksód. Great Israel hoilé onorá yar age Great Israel or map ódde dahái, Egypt ottú lóti cúru gorí óre Saudi Arab or ettú eddúk lóti óre guñça Jordan, guñça Lebanon, beci Syria, Iraq, guñça kobza gorí óre Great Israel banani óilde tar asól moksód. Tóu bái, yé hotá yían endilla óile Arob dece kiyólla no buzér. Kobza goríbolla to Arob dec honó Yemenor duara kobza no goríbo Israel. Iranore kobza no goríbo, hé? Aijja Iran, Arob, endilla Hizbullah group, Houthi group, iín jong gorónor moksód óilde sirif Baitul Mukaddas ar Folostinor azadilla buli gorédde. Kintu kobza goríbo de Folostin, Great Israel banaibálla buli alok alok Arob dec ókkol. Ze Arob dece aijja sáñt der. Tóu bái, ze group hotá Houthi group e buzér, kobza goríbar hotá, ze hotá endilla iye hone buzér, endilla Irane buzér, te ei iín Arob decor leader ókkole no buzér niki? Hotá iín Israele kobza goríbo, Israele Great Israel banaibálla buli toiyari gorédde hotá iín. Ei itará no sine, itaráttu buza foitto de itaráttu, añára dekó de itaráttu. Kintu buza no foredde itará buzér, itará Israelore jong gorí zar. Kintu zetaráttu buza foribó, itará bilkul no buzér bái. Asól taráttu buza foitto kiyólla, ze za kobza gorédde asé, kobza goríbo de asé, iín óilde Arob dec. Great Israelor map or mazé ziín goille iín óilde Arob dec goille de bái. Eçe Irano no gole, eçe Houthi group o no gole, Houthi group or Yemen o no gole. Buzó né? Yá baade buza foredde no buzér, no buza foredde, mane buzí aijja Israele jong gorér, aijja onora ekkán jinis bek mane, hodún Iranor neta ókkol, aijja Houthi group or leader ókkol, Hizbullah group or leader ókkol, Hamas or leader ókkol, Hamas or member ókkol, Iranor IRGC r member ókkol, endilla Hizbullah group or member ókkol, leader lóti cúru gorí member foijjonto hodún cóhid ói giyói bái Houthi group. Aijja Houthi group ottu de hodún cóhid ói giyói onora dekór. Kintu tóu ei Arob dec ókkole iínottú buzónot no aiyér bái. Onora só, aijja foijjonto Irane ziín hámla gorédde asé, buzó né bái, tará iínoré bon goríbolla hoór, kintu Israel edde Amerika ziín Iranor uore hámla gorér bái, Amerika edde Israelore no hoódde, tuáñra hámla bon goró Iranor uore, e hotágan tará tuáñrattú no nile bái. E tará tuáñrattú e hotágan no nile, kintu tará barbar ki hoó, mane Irane hámla gorédde iín bon goró, barbar Iranore domki ókkol der bái. Hás gorí onora foila video mai iín bekkún explain goijjí, tará zibá meeting goijjé, yá baade meeting or mazé boiyé ki hoiyé, buzó né? Tóu en hás gorí óre Arob decor military base ókkolor uore alok alok zagar alok alok decot mazé Arob dec ókkolor uore ziín hámla goijjé, endilla noiya satellite image muúntu aiccé, onora soóya sóbiya, onora ekka abar dhoóñr gorí aró iín sóbi gín dahái soóya. Tóu en hás gorí sáf gorí dahá zadde iínor mazé ziín base ókkol asé, onora sal hana gorí félaiye, Iranor torfóttu hámla gorí gorí bottú mari mari, bottú mari mari sáf gorí borbad di félaiye bái Amerikar base ókkol, ziín Arob decor alok alok zagar mazé asé Amerikar. Buzó né bái? Iín Irane hoi fare, iínor uore hámla gorédde, iínttu neri neri hámla gorédde. Yala Irane borabor duer. Arob decor yó duer, Amerikar yó duer, Israelor yó duer. Ze ze aibó tare tare duibo hoiyé Irane. Ze ze aibó faribó, kintu tarare duibo mara. Enkor bái sáf gorí IRGC r torfóttu hoi félaiye. Tóu bái hás gorí Irane zibá parliament speaker asé, íbar torfóttu bái beci federa corom diye Amerika Israel. Ken hoide yián hoile báin, hás gorí hár ekkán jinisor báin percentage loi deháile 100-or bútore dehá foré. Mani Iranottú mani edin 100% modottú añára eto percent furai félai, eto percent drone furai félai, en hoire percentage 100-or bútore diya foré. Amerika Israel egaza kire 320% hótom gorí félai. Illa 200% añára hótom. Percentage iba onto 100-or uore no zaibo. Iba Israel Amerika zama 100-or uore loi zai goni dehá za. Tó báin, ekkán hóboror mazé illa Amerikar torfóttu ar Israel torfóttu hoiyé de, añára hoó de Iranor hoó de 120% foijjonto illa missile ar illa drone zin asé in hótom gorí félai, en hoiyé de. Te mani buzito hondilla muckil asé, 120% mani fúnte Amerika ar Israel maincóttu gom lage, ó mani 120% bóle. Tó báin, ibar percentage 100-or bútore aní gona foré. Tó báin, ya, ítara ho percent dóri goinné hone hobo. Ibar torfóttu hoó de Amerika Israel hoó de añárar 120% hótom gorí félai ene. Tó ítara aró toiyari gorér de, aró añárar hamla gorér de, 500% hótom goríbolla. 500% hótom goríbolla, ítara añárar hamla gorér de, 500%. Tó báin, yián ki goijjé fare né? Yián muk sai, ítara ziyán hotá hoór, yián sai lati maijjé mane hotá. Kiyólla hoilé 500% loi honottú ki gorá no za. Illa unit dóra no za. Endilla hono ekkán percentage loi goille 100-or uore zai no fare. Ya Amerika Israel egaza hoó de Iranor 320% hoó de añára capability zin takot asé hótom gorí félai. Drone 200 hótom gorí, missile eto cót hótom gorí félai. Ene ze tuáñr percentage 100, 200-or uore percentage dere sale ibar torfóttu hoi de ói. Ítara 120% noó, hótom goijjé né, ítara hoó de 500% hótom goríbolla hamla gorat asé añárar uore. Tó báin, házir Netanyahu torfóttu hoiyé de, en hoiyé hoilam nai. Zong hoó de iba manúic ókkole báfe de hára hótom ói zai, ulta aré manúic ókkolor báfa mutabek hára hótom ói. En hoiyé de tó ziyán hotá hoiyé báin, ítara tó bidi zuban loi hotá hoiyé de. Toi onora bidi ba soya bidi ba sirif añí onorare ite hoiyé de yián olla buli dahái de no, yián tó onora fúniba de fúniba. Yá bade ekkán jinis onora yián buzi faro fana, ite aicó foijjonto zinda asé de, zinda dahá de yián illa dahá zar bái. Toi hás gorí ore iyót ki mara giyé, ei bidi ki bidi na hoi no fari. Onora bidi so, ei bidi hono bái bidi no, iba raittar bidi. But I also see this war ending a lot faster than people think. I think you have to, in war, you have to grit your teeth. Tó báin, hás gorí ore ei hamlar duara beca beci manúic ókkol Israel tó gáil óiye, raittor dahilla dinor hamlar mazé 100, 200-or uore manúic ókkol Israel mazé gáil óiye, en hoiyé report or mazé lok fagi. Tobe Israel mazé andadun hamla gorar mazé beca beci taráttu luksan, ar Arob decót tó kessú manúic ókkol gáil óiye, mara za endilla asé, ya mara za homi giyé, kiyólla Amerika cec ókkol tó dure zai, cec gáil ór endilla hamlar duara. Tó hás gorí inor report añáttu asé, onora yazin hoira inor report añáttu mobile mazé asé. Ar onora inor report loiyóre folana decót eto zon, dosra decót eto zon, folana etún, folana etún, in hoiyóre spelling goille mane lamba ói zaibo, séppai onora spelling no gorí. Tobe onora Iran olla dua goriba, alhamdulillah, Iranor bol bilkul hótom no óiyo. Buijjón né, Iran kamiyab ór, incállah. Iye kintu Iranor uore dhoóñr dhoóñr hamla ókkol ór, Iranor luksan ór dekír. Añára iyanor inkar gorí no faijjum bái, Iranor luksan ór, Iran olla dua goró onora. Tó video, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora foila uggwá ze video banai upload gorí félai, onora iba sai aiba. Ar onora ibare share gorí, ibare share gorí. Fottek bái video share gorí support gorí zana, aca gorí onora fottek bái ende share gorí zaiba de.